Kue tsi puhu-katatau teni-valan unshe Maiutenam, uahat Maiutenam. Unshe ni-mitatsishemu kashkotmatutshuap. Matshen kashkotmatshet ma ui keimo. Ni-niuetoni nikatu. Ni-niuetoni nikatu muk nishtuit nitemiam tsi-tapmanutshen, uasha tike apishuhutshen, ushnitshut, mak ui keimo, mak kashkotmatshet. Nutam tshen tsi-atapmanututsen, etsisha tsi-amitshetut, tsi-amitshetut. Ui nishtuatamianutsia utaniunu. Ui het, shetsi muk, puaha muk shetsi nishtuatakau, shetsi shanetshet. Mak shetsi minuataku. Mak shetsi nishtuamitihet. Ukone tsi-atatanen nutam shena. Minuatak, nishtuatak, mak shanet. Utaniune naune. Mitshetewintshen tasiut, puaha muk ninte tasiam, eshta mitshetewintshen tasiut, tshen te upme. Nani puhu-panianutsen, katakatwintshen, shetsi uawitsioit. Shetsi pashnakaunanu, utshentamunu. Tsi ukuane tepekatsiaun, mishta mitshe tsi ukuane tsi tepekatsiaun, te kashkotmatnaun, nehe tepekatsiaun, uasha teuta ne kashkotmatnaun. Shapatepanut ashkotmuanak. Nu ante umhe, nu umhekanu, nu amanapanut. Ukone he tsi-tapman. Ukone he man, mitshetuan he tsi-tatseni tsia, ne numitsim. Tsiam ne numitsim tsi-atatman tsia. Ushka tsia mishtepshish mitsipan. Ukutsi tsia, nihu nishtu tukut nukui peta mitsim, shetsi uashat nitsen, nutam etshet wintsen. Shetsi mitshet, shetsi hapentakunu nutsimi mitsimanu. Manene pe manone he tepekatsiaun. Ui keimotshet, puhupanutshet. Ne kueshpatiantaun te uasha tsia. Nue tashpahete tsi uashpahe tsia. Ushkat putu nash, putu minuanu mitsimo, tsi mishta minuanu mitsimo. Etu minuanu mitsimo. Ukone mitshetne tsi ukuane tone eshkotmuanet nitsen nutam etshet motam. Ne mishtushwinanun, shetsi ne ui keimot puhupanianet. Mantsi kashkotmatshet, uham, nu mitshetut tsen, ausehet, nikitau tsen, eshkotmatshet tsia. Tsi ui puhupanianut. Tsi kewinu, tsia mo, tsi ui muk te patshetsi tsi-tatakau, tsi ui nishtuatamut nanu. Tsi ui ka nishtuatakau tsia, ba pu nishtuamatnu uasha eshkotmuat. Ukone he tsi-tata. Mitshetuit, takune tsi ukuane he tsi-tata. Tsika ushnitshut nikitau tsia, patete tunte uniut ne kashkotmatutsuap kueshpatianet. Te nutsmet, katahuish ne nutsmet, katahuish ne nutsmet, peiminashtan te tu. Kotunuah unishtuhut, kotuash ishkueshet, ma kotuash napeshet. Ukone he utsipantan, uham tsi-tatau het pu ishpihiuanet. Miam kotunuah uniut het pu ishpihiuanet. Ne nutam tsi te tsia, bon, taman peuanut, muk ne tsi ukuane tutan tsia, patsi nu ishkueshet tu ma pe napesh, kamike nu napeshet pe ishkueshet. Nushtumen puhu, tsi ui puhupanu. Pu inaut me ishkutasiun me, mak me napeutsiun. Kashnu ui uatamutshet ne nu, ui nunu, het bam nuati me tutman sena. Kuasheut, ntut uapush, pelu, nu, nukuantsiut uapush, ate pelu, nat nu, mak tshunan stot, uapishtan, mashkmate, tiuk atsi nipianu iat, nutam, nu, pu natam nipian, muk ai nu het uitamuanut tsia, nutsmet ne, pu ne tepentamak ne, tsihuk ne tepentuk. Tsihuk ne nu hutsihuk ne tepekatsiaun. Tsihuk. Meshnutat pu tsi-matsien. Atia meshkun tsi unitmet. Pu tsi-matsien. Sena ne, bon, kue tepats mushtuanet, kue tepats mushtuanet. Tepats mushtuanet, utat keitnanut, sena ushkat keitnaut iniun. Muk tsiam shetsi nishtuatakau, sena ne, muk nanu, pu tsi-matsien, ate uhamtakau. Meshtatakau men pu tsi-unitiat uhamtakau. Pitakame tsi ui kulemanut. Sena ne. Ushkatute kueshpatianutau tsia, putu mintsiuashpahet tsi uashat nu. Ma uashat, ushnitshut nikitau. Putu mintsiuashpahet. Amantsihan nishtapun ne upan tsia, minuanu mitsimo etu. Etu minuanu mitsimo, ma uawitamatut tsia, uawitamatut, shkotmatihut tsia, Sitshi manji-uashpashut mashi nite-uatshi tsi Tshi-mun, Pepunetako, Mishpun, Mashawit, nipi nitsita. Pushi-kui pi-hanisinapshein Mashawit tsi usham nipi nitanun nishkat nujianun tsi nani. Jeni uakueshpa tsi uinuaku kueshmanun, shapentinau tsi ushpiu. Makuaheku kueshmanun jen puham muk tsi kamanapinun jen, kisuan minanun tsi kushpat. Muk takunat manjiuanun tsi ntu-ishpinja tsi senma. Uemat ui-nishtuamana ne usnitshu kami-ishkuesia. Tani-hiniu tsi senma, tsi nuahunjitni. But nuahunjushia, mitshetut. Mitshetut, nishtut ni jen te-iset lo, mamishkut tsi uamututumut. Sumuta tsi patsi nakuanjiut, niu minat, uapunat kun, minu kun tuliwe, mamishkut. Peiumnashtan. Peiumnashtan nitiut na, nujimat. Tiut jen pisija hash niuho nte-kushput. Manuatumu jen, manuatumut nite-mut. Ankuni, nenu manani tsi nishtuataku nu taniunu. Nishtuataku taniunu, nantaman petut mi-kaihu tsi aku umuhumu, nu, parce que jen uashiu jen tsi putuhukushpan. Nu jen uashet kashkut muehin, ui-kaihu putahukushpan. Umuhumu kushpanimin. Te-mota. Pu-nishtuataku nu mishtimitshet pu-nishtuataku. Hamnu pachenuk tsi nishtuatumut, manuatumut, puhumunut. Pu-pishi ui-tutuan tsi kantuat. Miun tsi tutuan kantuat, te-mota. Ui-tutuan tsi nishtuataku taniunu, manapinat tsi kushpat, tsi kushpat. Tsi ka-isiwet ni pu-nishtuatuman pu tsi ui-tita hahenwe tsi ka-nishtuatuman. Jen kueshpatian jen niu itapu jen ma patetat. Jen peiu niushnasia, pu-pishi ne pu-hui-tatianet, uham ui-kunenmanun ne kashkut maturap, tsi hapatemnat ishkut muanet. Tsi shtat ne nu, niu itapat ma patet, tsi patash kushpatianet. Muk katato jen bonte nuahunaut nishnu, kuni, mishtimahu ne te-inuitun nu sinani, mitshetun ne na pu-inahapit ma. Uham uemsi nitana, nitana, ne ma unahapanun ta, uemutsi ui-inahapiut, sinani. Uehma manuatumu jen. Manuatumu jen nenu nashkuat nitsita, nashkuat nuchmat tsitan, sinani, manuatumut, manuatumut. Kuni. Uemutsi, uemut tsi ui-nishtuatumu taniu. Uemut. Ne tsi kashkut matnaut ne katunuatsi, pu tsi nutam minan. Ke pu-ishpihinaut nutam tsi minan. Uemut, nenum tsiam tenteni mishtapata tsi minanat ne tsi uanu, tsi puhupinianat. Tsi hapentaku, tsi nu nishtuataku. Tsi tiut jen tsi pise, jen ka tsi kushpat ne ka tsi tatet ne nuchmat tsi, uham minat ui-kushput, minat ui-tateut. Atnu mishtuemsi shtato, nani niuhitsiheu, niuhitapesh, yatnu nu mishtatsikuan tsi uanu, natumut, hapentumut tsi nishtuataku. Na, maku ute tsi akapeshia, mishtamitjeni, mishneikenhet ma, taseuan tsi nuitamuanun, takun ute tsi uan tsi natumeu, pu tsi nutam minuieu, tsi ka tsi natinu. Mutsiam ne hash tsi pashkaheptanat, hash ne mishteinem tsi uanu, tenten mishtapin tsi, kuni ninin tatseuna ne hina, tsiam tsi minanat mian ka-itatakut, miu tsi tutuanat jen kantuat, mutsiam tsi nishtuataku mak hapentaku taniunu, nenun te-uitsit. Kasnuen tsi, kasnuen mitshetut nuen nishtuamu, kasnuen muk mitshet nuen nishtuamu, nishtuatak ne utaniun te nuchmat kamiken sinani, iti tentauhu, ke make uenaskakan nishtuatak. Iti mamnentum. Uemut iti mamnentum. Eutsisia, ne une tutane, tsi nenu pu-itan nu-inihu, pu-itan nu-pukutau, mutsiam etuin nishtuapintihu. Kuni mishtapta tsi nishtuapintishta. Tena uenitsi. Tena mashi tsi tsenmen satsiuan ne ishtuatemen, matsiuan kan ishtuatemen. Shetsi name nutepenin tsi shetsi natamen. Kamike shetsi ukwesimen, shetsi ukone, shetsi puhapenin te shitaniuan, shetsi nu nantuapitsein, kamike mehenikin shetsi tatamen, tamuksua shetsi nitutsenmen, ukone meshitametut. Eune tatsihenu tsi tane huatemen te nikan tsi shawi, ante tako tsi inueimun te kashkotimanua. Tsi kapitsushitsen, ma tsi kamamishitutsen. Inueitun tako. Eune tsi shawi ne atakon inueimun takon, muk inueitun tsi shawi takon. Mia ne katak, mia ne eshkotimuan tsi tsatahet, kamike eshkotimuanto tsi mehenitset. Tena shawi takon ne, uemuat shawi takon inueitun. Uemuat, nutam te nuah ne kapitsushitsen uaset. Nuah ishpash tsishtat nu te tsi eshkotimuan. Unit ne nu nutam nu tutak tsi. Mia tsi paitenta tsi ka mia peikapun ishpash ne tat nutsimet. Natakon te nutsimet kamike nashtuatak inueitun. Meshitene. Ana na ash kotanu ahu peikap tatu tsi, shai tatu nutsimet matua. Ma natam metset te tsi wan tuta tsi. Shawi takon ne. Inueitun tsi tsi nakatu. Ma natam ne takon. Ma peiwe te pa tsi inueitun. Nush inueitun. Natam ne takon. Natam ne, natam tsi mia ne katak tsi wan. Uemuat ne tsi wi takon. Shawi takon. Shawi takon tsi ne. Wi kunenta ne shitaniunu tsi. Ma nu tu tsi nishtuamentiha. Uemuat tsi wi takon. Mia katak ne tsi wan eshkotimuanto mishitakuhimet kamike tsatahet. Uemuat. Ukone ni ne hapakuhentaman. Shash me tsitsipanaun me metakat, muk eshk nutepenu, kupanish nutepenu, huchunyo, shetsi ne nas nutam tukutan, shetsi takot ne nutam ne tasewan, shetsi takot. Ne tsimtsiam ne nashkuemuanut pishi nikito, tsi mota, shawi takon nantam.